Uy, qué feo. No se enojen, muchachos, no se enojen. Ya se va a dormir. Mira. La tortuga ahí entre ellos. Ya el cabello como que ya no se ¿se comerán las tortugas? No, porque pues ahí viene que si luego van a bien grandotas. ¿Sabes qué comen? No, pero árboles. No les daban. Porque allá la señora de la mano le echó toda la botana de la mano. ¿No viste que ayer dejaba el cocodrilo? Había mucha ¿ya ven? ¿Acá también hay? No, no está uno aquí, está aquí. Vénganse ya. Amarradas. Yo creo que aquel es el más grande, ¿no? Mira, está de ahí. Aquel que es el que está aquí en el lado. Y este está enorme. Y este que se metió acá. Bueno, falta ver los que no salieron del agua. Ay, todavía está allá. Hasta allá.